Takže dneska teda pôjde o zas Roblox, budeme hrať, no, ale budeme hrať zas Murder Mystery. Alebo ne Murder Mystery, môžeme si zahrať, čo ja viem, furt to Murder Mystery ma nebaví, tak si, neviem. Spidera. A pustíme takú hudbu. Som pustil. Spinning my face, but I'm in no face. Spinning my face. Hrajme. Ja to troška stíším. Strašne počuť. Neviem. Teraz si ťa nechcem pridávať do fundov. Čo ja viem. Ale je to borka. Ale ešte ne. To není rebrík. Jaj. Kde je ten rebrík? Není tu, že ne? Není. On bude vonku. No jasne. Není to ani otvorené ešte. A čože to je opúšťačka? Mňa to nezajíma. Je to dobrá hudba stále. Ne! By som mu zdrhol tomu pavúkovi. Zdrhaj. Máš zelený kľúč? Nemá. Super. Fakt super, kámo. Jak máme zdrhnúť, kámo? Keď nemáme ani zelený kľúč. To takto ho musím mať, kámo. Takto si robí zo mňa srandu, kámo. Oni si robia zo mňa srandu. Tu je červený. Celý čas. Redky. Ja som si ho fakt ale nevšimol, ja že toto má už takto, kámo. A trolí tu. Už. Že tu bude trolovať, kámo, mňa. A zelený. Bum, takto. To je kľúč, potom. Kde je pavúk, kámo? To nikto nepovedal, že no. Super. Dačo mi prišlo, ale teraz ma to ani nezajíma. Nemôžeš. Choď po Baconovi. Choď po ňom. Prečo po ňom nejdeš? Pekne mu utekol. Nech tam hodí tú baterku. A ja si idem pre toto. Si idem pre kľúč. A potom ešte musím ísť hore.
Takto. Ďakujem. Tak. To je úplne ľahké, ľudia. Úplne ľahké, kámo. Úplne ľahké. Úplne. To je nič. Tu je to. Tak, jelovky. Myslíš, že tam hodil tú baterku? To neviem. Nehodil. Ja potrebujem odlákať toho pavúka. Pavúk. Haló. Sa odpojil. To je oranžada. Tu je tá baterka. Tak to už parkol. Bum, utekaj. Čau, pap. Vyhrali sme. Toto sa má, takto. Takto sa to má robiť. Neviem, dáme ešte jednu hru. Ma to bavilo. Kľudne proste budem natáčať, aj keď budem kľudne natáčať, aj keď budem chorý, aj neviem čo. Aj keď nebudem môcť, tak budem natáčať aj tak. Podľa mňa. Keď nebudem môcť, tak bohužiaľ video neuvidíte potom, no. A som to iba ja a holka. Neviem teraz, kto to je. Kto to bude pavúk. Ja to nie som, je to ona. Škoda. Skip dajte. Easy. Izomandias. Izo. Furt tieto scénky zasraté. Som dávno mohol ukončiť video. Oni, že ne, nedáme skip, lebo nechceme. Dementi. More jsem vyvolený jako Noe, vyvolený jako Neo. Čuza vypadá jak Trinity, amore mio. Posílám big up sám pro sebe, big up pro všechny mý lidi. Žádný nový kamarádi, kolem mě goblini, čerti, démoni. Kolem mě čarodějnice, kolem mě bros jak Cohen. Kolem mě lidi, co vědí a fízly nevolají. Kolem mě lidi, co nemluví, konaj. Můj flekta z huby jde oheň, německý whip a kola se stočej. Tráva tě prplo, tráva jak kodej. Vidělej Jason, ne za prodej. Říká mi kodě, pojď prdělí dolu a dolu a... Tam je rebrík, dobré. Udělej, potom mi dolej. Každý muž vrť boler,
spolu jsme nahoře, spolu jsme byli i dole. Hard na beatu to kope, pokud je o beat, tak čerujem kobe. A teprve teď já To je žlutý. a kdyby se hra jmenovala Lucie, tak Izo se jmenuje Koler. Mic check, 1, 2, Mercedes a 1, 2. Na sobě Aiza 1, 2. Z 1 nahoru fakt dlouho, nebylo to 1, 2. Mic check, 1, 2, Mercedes a 1, 2. A kola na něm jsou za 2, 5. Mic check, 1, 2, Mercedes a 1, 2. Na sobě Aiza 1, 2. Z 1 nahoru fakt dlouho, nebylo to 1, 2. Mic check, Po dole. Mercedes a 1, 2. A kola na něm jsou za 2, 5. Benzo má laser a ten dělá more, že pít. Pokaždý, co vidí fix. Asi mám napichlý telefon, ale stejně mi zoomí nero nic. Pravý o sobě nemusí říkat, že Fuck off. každej to ví. Není to levný, ale stojí mi to za to. Pojď. Nesměníš říct nám Cechtelka. vypadá jak Bonda. Kola se točí a Mercedes jede a Ne! jede na London. Čuza je čarodějní, panda. Každej den sníh. Ja som to... Pokazil som to. Nejsou ani SI. Nebudu lhát, tvůj zlatý. Prečo to není zahrá hra? A nejhorší na tom je, že o tom víš, ale ti to nevadí, jak to si to tak. Budem ti vystřelí hlavu sám od sebe, nedělám prstama kliky do káry. Všechno na sobě mám galerii, kde v hlavě je na mele a mele. Kola jsou pravou. Ja som prehral proti Nubákovi. No, ja som prehral proti Nubáčke. Ja to nebudem hrať. Dvakrát je tu šanca na 200 Robuxov a ani to nemám. To tu vážne ako teraz budem spektatovať holku, ktorá tu vážne nevie ani hrať? Zabij už! Ja neviem. Ja to nebudem hrať. Konec. Ne. Čaute.